จิตเราก็ไหม้ไปเลยไงถ้าจิตตรงจิตนี่ลำบากทุกคน just mind มันก็อยู่ความลำบาก if it's the mind just mind just cut otherwise to dwell within the mind is like dwelling within difficulties จิตมันก็เวรกรรมอยู่แล้วไงมโนกรรมมโนเวรมโน the mind is just about karma and its karmic cycle มโนเวรจิตจิตก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเลย just cut to both cut and not cut for the mind จิตก็ยัง if the mind is still the mind if the mind is still identified with itself that is the difficulty จิตแค่จิตคือจิตนี่ก็ยังวนเวียนอยู่แล้วครับ the mind is about the mind circling around itself that is the difficulty เหมือนกับมันไม่เปิดออกอ่ะ just like it's not open out แล้วทุกอย่างมันที่ไหม้เลยไหม้ just ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปมันดอก everything cut to both cut and not cut หัวมันบานออก let the lotus flowers blossom out ถ้าไม่ไหม้มันก็ไม่ออก if not cut then it's not out ก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปสิ cut to both cut and not cut จะได้บานออก then it will blossom out คลายออก it will release out คลายออกจากคลาย release out from the releasing itself บานออกจากบาน blossom out and out from the blossoming itself แต่ถ้าจิตไม่จิตอยู่กับจิตยังไงก็ลำบากทุกคน if the mind still circling within itself somehow for everyone is still in difficulty เพราะมันคือวังวนไง because it is like a whirlpool วังวนคือวังวน it is a whirlpool of circling วนแล้วมันแคบ circling and it is narrow it is limited จิตก็ไหม้เลยไหม้มัน so for the mind just mind just cut ไหม้ถ้าไม่ไหม้ออกไปเลย cut to both cut and not cut out right away ไหม้มันทั้งไหม้ถ้าไม่ไหม้ออกไปเลย cut to both cut and not cut out right away อะไรออกไปเลยเหมือนก็ open out เองไปเลยเหมือนก็ดอกบัวที่บานทิ้งบานออกไปเลย out from the out itself just like the lotus flowers blossom out and discard the blossoming state บานหลุดจากบานไปเลยบานพ้นจากความบานไปเลย out from the blossoming state right away อย่างเงี้ยไหม้มันทั้งไหม้ถ้าไม่ไหม้ออกไปเลย cut to both cut and not cut out right away เหมือนกับไหม้ออกจากไหม้ด้วย just like cut that is cut from the cutting itself เหมือนกับไหม้ก็ออกจากไหม้ด้วย just like not attached from the non-attachment itself as well ออกไปแต่อย่างเงี้ยโอเค out with this is okay ดังนั้นจิตเนี่ยคือแค่อุปโลกใช้งาน so for the mind it just utilize it for doing something แต่ถ้าเอาจิตมาเป็นตัวอยู่กับจิต if the mind is used to dwell within itself ทุกคน everyone will be suffering if doing in such a way ลำบากทุกคน everyone will be in difficulty อยู่กับจิตก็เหมือนกับอยู่กับทุกข์ dwelling within the mind is like dwelling within the suffering อยู่กับจิตก็เหมือนกับอยู่กับเวทนา dwelling within the mind is like dwelling within vedana sensations ก็อยู่กับสิ่งที่คับแคบ dwelling within the mind is like dwelling within the narrowness the limitations นั้นจิตแต่ละดวงคับแคบ therefore each mind is narrow is limited แค่ดูก็แค่ดูรู้แค่รู้อารมณ์แค่อารมณ์รู้สึกก็แค่รู้สึกคับแคบ looking just about looking knowing just about knowing emotions just about emotions this is
limited. This is narrow. แล้วมันจะยิ่งกว่าจิตยังไงอ่ะ And with this, how can it be beyond the mind? ก็ทุกอย่าง Therefore, use the word everything. ทุกอย่างก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ Everything cut to both cut and not cut. มหาดำริเรื่อยๆทุกอย่าง Use the great reminders constantly. Everything. คือไม่ก็อย่าไปอยู่แค่ไม่ด้วย About cut, then don't be stuck with just cutting. ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ออกไปเลย Cut to both cut and not cut out right away. ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย Not attached to both attachment and non-attachment. Out, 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 out right away. ออกไปเลย Out right away. อย่าไม่ไปอยู่แค่ไม่ Don't use the the cut or the non-attachment and dwell within itself ก็ตันอยู่ because that is blockage. ให้ออกให้บานออก Blossom out, out. ดังนั้นคำว่าทุกอย่างนี้ให้ดำริบ่อย So constantly use the word everything ๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันทำให้มันเปิดกว้าง as it helps to open out further. Out. จากแคบๆมันก็จะได้กว้างออก So the limitations will be blossom out more expansive. อย่างเราดูไปอย่างเงี้ยมันก็จะเพาะไปตรงนี้ตรงนี้อันเนี้ยยังไม่กว้างนะ For example, just looking at something is being specific. That is not yet widen out. ต่อให้คุณดูไปไกลขนาดไหนมันก็ยังไม่กว้างจริงเพราะมันอยู่แค่ตัวดูกับสิ่งถูกดู Even looking further is still not yet further, not yet truly beyond looking, as it is limited just about the looking and the objects of the looking. มันอยู่แค่ตัวรู้กับสิ่งถูกรู้มันยังแคบอยู่ That is just the knower and the objects of the known. That is still limited, is still narrow. ดังนั้นจะให้มันลอยตัวดูกับสิ่งถูกดูไปคุณต้องดำริว่าทุกอย่าง Therefore, in order to go further and beyond looking and the objects of the looking, then you have to use the reminder, everything. ทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องยิ่งกว่าตัวดูตัวรู้ไปแล้ว When you use everything, then it's beyond looking and knowing already. ทุกอย่าง Everything. ยิ่งกว่าตัวดูและสิ่งถูกดูไปแล้วยิ่งกว่าตัวรู้และสิ่งถูกรู้ไปแล้ว That is beyond looking and the objects of the looking, beyond knowing and the objects of the known. ทุกอย่าง Everything. จะได้กว้างจริง That will be truly expansive, truly beyond. แค่ดูไปไกลๆนี่ก็ไม่ใช่ว่าก้าวกว้างนะ Even you look far, it doesn't mean that it's expansive. มันก็ไกลๆไปแบบแคบไปไกลๆนั่นแหละ It's like it is still narrow, but far. ถ้ามันยิ่งกว่ากว้างยิ่งกว่าแคบยิ่งกว่าทุกอย่าง So, in order to go beyond narrowness and fartherness, then just use the word everything. แล้วก็จะไม่เอาด้วยไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาด้วย Together with not grasping, for both grasping and not grasping as well. จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ด้วย Together with from cut
to both cut and not cut as well. จิตเนี่ยมันแค่ใช้งานชั่วคราว Use the mind for utilizing temporarily. แต่ถ้าไปงมกับมันมาก If you are drowning in it for too long, that is ๆ not จะกลายเป็นชั่วช้า temporary. It will be a delay. ชั่วช้ารู้จัก A delay. มันช้าเนี่ย Slow. แช่จนช้า Delay. Drowning. Soaking until it's a delay. Even for eons of time, it's impossible to get out. ชั่วการชั่วกลับก็ออกไม่ได้ Impossible to get out. ใช้งาน The mind is just used temporarily. เปิดกว้างเรื่อย So open further out ๆ constantly. เป็นชั่วช้าแทน Otherwise, it's gonna be a delay. เป็นการกำกับ Soaking for eons of times is a delay. ทุกอย่างก็จากทิ้งตัวทิ้ง Everything from discard the discarding itself. ทิ้งทั้งไม่ทิ้งจากไม่เอา Discard both discarding and not discarding. From not grasping for both grasping and not grasping. ต่อไปเลยตัดสรุปช่วยไปเลย Just help through this enlightenment. Everything. ไม่งั้นก็อยู่ความเคยชินดูแช่ดู Otherwise, เห็นก็แช่เห็นนั่นแหละก็เรียกว่ามันช้า it's gonna be just stuck with the habits. Looking for the sake of looking. Seeing soaking in the seeing. That is called a delay. ช้าชั่วการชั่วกรรม Delay for eons of times. หลวงพ่อก็เลยเรียกว่าชั่วช้า That's why หลวงพ่อ called it ชั่วช้า delay. ช้าชั่วการชั่วกรรม Delay for eons of times. ช้าเพราะมันช้ายิ่งแช่ก็ยิ่งช้า The more you drown and soak in your mind, the more it is a delay. ตื่นก็สายอ่ะเอางี้ดีกว่า Even wake up, also wake up late. ตื่นก็สาย Waking up late. ออกแล้วก็ยังไม่ออก Even out is not yet out. มันไม่ออกจากตัวออกเองอีก Not yet out from the out itself. แค่เอาตัวเองออกจากอะไร Just taking oneself out of something, แต่มันก็ไม่ออกจากตัวออกเอง but not yet out from the out itself. ก็ยังช้าอยู่ That is still a delay. ดังนั้นคำว่าทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็นเบสิกของการดำริเรื่อยๆเป็นพื้นฐาน So let the word everything be a foundation. ของมหาดำริของมหาวุฒิ Foundation of the great compassion, เปิดเอาไว้เรื่อยๆเข้า of the great reminder. Lotus flowers have to blossom out always. Everything, everything, everything. Blossom out. Lotus flowers always blossom out. ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็จะวกกลับมาอยู่กับตัวเองอีก Otherwise, always return back to the mind itself, to oneself. แช่อีกอะไรอีก Soaking, drowning again within the mind ซ itself. อยของใครของมันอีก That is entering in one's own lane, the lane of the mind. และถามว่าทุกอย่างของเธอทั้งหลายเนี่ยมันโดนแผ่ให้ไปด้วย And if everything that you remind yourself with open out as giving at the same time with everything, then it's really good because it's truly giving ด้วย at the same time. อันเนี้ยออกจริงมันให้ That is truly out, giving out ด้วย at the same time.
ทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเลย Once recall everything together with not grasping for both grasping and not grasping as well. กายช่วยหรือช่วยไปเลย Helping through releasing and liberation right away. ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปเลยอย่างเนี้ยกายช่วย Cut to both cut and not cut right away. ช่วยเลย Help through releasing and liberation as well. Right away. Wherever you look, just remind yourself, not grasping for both grasping and not grasping right away. This is helping through releasing and liberation at the same time. Wherever you look, wherever you see, cut to both cut and not cut right away. Looking together with the enlightenment, with the cutting of deluded knowing at the same time. Help through the enlightenment as you look, as you know at the same time. Together with looking, seeing, and knowing. Don't just look, because that is not yet cutting the deluded knowing. That is looking for the sake of looking, just looking. Seeing together with cut to both cut and not cut. Sharing the enlightenment at the same time as seeing. That is blessing through seeing. Through the eyes. Cut and not grasping is the same thing. Cut to both cut and not cut, and not grasping for both grasping and not grasping is the same thing. Huh? Mark this point. Both sentences are the same thing. Recall it constantly. Open the palms as giving at the same time. That is cleansing through the emptiness and the extinction. Some people have been very tired in blessing and asking Luang Po to have a good rest afterwards. Not grasping for both grasping and not grasping will cleanse the tiredness. How do you bless that makes you tired? You have set up your mind for blessing too much. That's why you are tired. And it will bounce back to yourself. It's bouncing back. Not grasping for both grasping and not grasping. This is not about throwing it out, because it will bounce back to yourself. Because it crashes to the Vedana, the sensations of the beings. It clashes to the sensations of the beings, of samsara. And it bouncing back to oneself to make oneself tired and exhausted. From not grasping both grasping and not grasping, it will not crash with anything.
It doesn't use the mind to clash with anything. Conclude well. Conclude well. พาเขาจึงจ้องต้องตั้ง Leading anyone too much in setting up, focusing this and that, ตีกลับทุกคน that will make everyone having the bounce back. นั่นไงงั้นตะบะ This is full of power of focusing. ก็ทุกอย่างใช้คำว่าทุกอย่าง Use the word everything. ก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็พร้อมแล้ว Everything is already ready. อะไรทุกอย่างเนี่ยคือมันไม่เอาทั้งเอา And everything doesn't grasp for both grasping and not grasping. ไม่ใช่ทุกอย่างเนี่ยทุ่มออกไปทุกอย่าง It's not like when you use the word everything and then you throw it outward. ถ้าทุกอย่างแล้วมันทุ่มออกไปอย่างเงี้ยมันเหนื่อยแล้วมันก็ต้องทุกข์ Because when you throw it outward like that, it will create suffering for yourself. ทุกอย่างก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา Everything not grasping for both grasping and not grasping. ไม่ใช่พุ่งออกไปไม่ใช่ This is not about throwing it out. แล้วมันจะไม่ตีกลับเป็นเวทนา Then it will not bounce back as a sensations. ฟังดีๆนะ Listen carefully. Huh? ไม่มันทั้ง Cut to both cut and not cut. It's not about throwing to clash with anything. That's not it. ไปกระทบอะไร It's not about throwing the mind to clash with anything. ทุกอย่างเนี่ย Everything ไร้ร่องรอย cut to both cut and not cut. ไม่ใช่ It's cleansing without trace through the extinction and emptiness. It's not throwing out, not focusing กระทบอะไร to clash with anything. สรุปดีๆ Make a conclusion well. สรุป Conclude well. ตัวกระทบเนี่ยเหนื่อย The clash ไปกระทบเหนื่อย is an exhaustion. แต่นั้นไอ้ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ So cut to both cut and not cut is not about clashing with anything. It will lessen the clash. กระทบให้อย่างเงี้ยมันก็จะได้ลดมันไม่เป็นเวทนาจัด That will not become intensive sensations from ก็โต๊ะนะ samsara. Bless well. บานเพื่อนอะ Bless well. ก็โต๊ะนะบานเพื่อนไม่มันทั้ง Cut to both cut and not cut. กระทบกับอะไร How can it be clashes with anything? เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา Not grasping for both grasping and not grasping. ไอ้ไม่เอาก็ไม่นั่นแหละไอ้ไม่ก็ไม่เอานั่นแหละ Cut and not grasping is the same thing. ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาก็ไม่นั่นแหละไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่แหละ Not grasping for both grasping and not grasping is the same thing as cut to both cut and not cut. มันจะไปกระทบกับอะไร How can it be clashes with anything? มันตัดตัวไปกระทบให้ It cuts the clash. ตัดตัณหาทิฏยานไปกระทบให้ It cuts the desire that is throwing outward to clash with something. เขาบอกว่าทุกอย่าง When said ตำหนิว่า everything ก็ไม่เลย just cut right อย่า away. ให้เป็นทุกอย่างแบบเลื่อนลอย Don't let it be everything in the way that is drifting. กลายเป็นทุกอย่างแบบตัดช่วย Then it will cut to help cut for everything at the same time. ทุกอย่างปั๊บก็ไม่เลยไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เลย Once you use the recall, everything, at the same time use cut to both cut and not cut. เอาตัวอย่างปั๊บก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเลยก็ดำเนินแบบนี้แหละ Use the reminders as such as well as not grasping for both grasping and not grasping everything. มันก็คลายตัวกระทบนี่แหละ That will release out from any clashes. ปกติเราก็ทุกข์เพราะว่ามันไปกระทบกับสรรพสิ่ง Normally, the suffering is there because there is clashes with all things.
ก็จะตีกลับ Seeing and knowing clashes with all things, and then it bounces back กดดันมาอะไรเป็นเรื่อง to create a pressure to oneself. ทุกข์ก็แบบนี้ The suffering is like this. บางทีก็กระทบกับตัวเอง Sometimes it clashes within oneself. เพ่งรู้ใส่ตัวเองเพ่งรู้ใส่จิตก็กระทบกับจิต Focusing the knowing within oneself, focus with the awareness to oneself. That is the clashes within. พอไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้มันก็จะตัดตัวกระทบทั้งกระทบกับตัวเองกระทบกับสรรพสิ่งมันตัดคู่เลยตัดสอง Cut to both cut and not cut will cut through any clashes within and without อย่างพร้อมกันตัดไปก็ at the same time. มันจะนอกเหนือทุกข์ไม่ทุกข์ไปเอง Automatically, it is beyond suffering or not suffering. ก็มองตัวเองรู้ตัวเองรู้ตัวเองก็กระทบกับตัวเองก็ทุกข์อีกแบบ Sometimes, watching oneself and the clash is within. That's another kind of suffering. เทียบกับตัวเองอะไรประมาณใช่เดี๋ยวพอเราสรุปไปดีๆมันจะไม่ใช่ตรงตัวเองแล้ว When you make a conclusion well, there will not be a clash within yourself. แล้วมันก็จะไม่ใช่ตรงสรรพสิ่งด้วย Neither it is towards other things. สองอย่าง Both. มันจะกลายเป็นไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ไปเลย Then it will be neither it is or it is not. ต้องปล่อยวางให้ได้ใช่ มันจะเป็นการปล่อยวางไปเอง It is automatic letting go. สรุปไปแบบนี้แล้วมันจะกลายเป็นวางตัววางไปเอง Make a conclusion like this, then it will be automatic letting go of the letting go itself. มันจะกลายเป็นตัวปล่อยตัวปล่อยไปเองวางตัววางไปเอง A natural letting go of the letting go itself. จะเป็นไปเองไม่ใช่ว่า It is automatic. เราพยายามทำให้ได้ This is not like trying to make it happen. ต้องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแค่ระลึกตามที่หลวงพ่อบอกประโยคนั้นประโยคนี้มันก็จะวางตัววางไปเองปล่อยตัวปล่อยไปเอง Just use all the sentences that Luang Po has said. Then it will be letting go of the letting go itself that is natural. ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปเอง Not attached to the non-attachment itself naturally. ค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่คือมันไม่ใช่ข้างหน้าไงแล้วมัน This is not about the future ไม่ใช่ข้างหลัง and not about the past แล้วมันก็ไม่ใช่ตรงปัจจุบันนะ and not about even the present. เราฝึกไปเรื่อยๆคือถ้าเรายังตรงอะไรอยู่มันก็ยังกระทบอยู่ If you still identify with something, there is still a clash. ไม่ใช่แม้ทั้งตัวไม่ใช่เองอะไรอย่าง It is not, even it is not, is not. อย่างเนี้ยมันจะหมดตัวกระทบ Like this, it will end all about clashes. ต้องนึกขึ้นมาเตือนบ่อย You have to constantly remind yourself. พยายามก็ไม่ได้ใช่ไปเรื่อยๆมันก็ปลุกตัวเองอีก You cannot try. It will be suffering within oneself. มันต้องแค่นึกขึ้นมาเตือน Just recall. นึกขึ้นมาเตือนล้างเรื่อย Recall to cleanse constantly. ๆมันไม่ใช่แม้ทั้งตัวไม่ใช่เองแล้วจะ It is not, even it is not itself. เพื่ออะไร Then what is it for? อย่างเงี้ยมันจะเพื่อข้างหน้าเพื่อข้างหลังหรือเพื่อปัจจุบันมันจะไม่ใช่การเพื่อเอง Naturally, it will not be about a purpose for anything. Neither it is for the past, for the future, or even the present. อย่างเงี้ยมันจะไม่ทุกข์ Like this, there is no suffering, ไม่เหนื่อย no exhaustion. ทุกวันนี้เหมือนกับเราตามไล่ยึดปัจจุบันตามไล่ยึดอนาคตส่วนอดีตมันไม่มีให้ยึดหรอกทุกวัน All these days, it's like you are chasing the present, you are chasing the future. As for the past, it doesn't exist to make you clinging to. ทุกวันนี้มันก็พยายามจะยึดกับปัจจุบันบ้างพยายามจะไล่ยึดอนาคตบ้างอยู่เงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเลย All these days is like this,
happening all the time. Chasing to cling for the present, chasing to cling for the future. It is always like this. นี่ก็มุ่งไปข้างหน้ามันก็ไล่ยึดอนาคตแล้ว If determined for the future, it's like chasing for the future already. มันก็มุ่งกับปัจจุบันก็ยึดปัจจุบัน If determined for the present, then it's like clinging to the present. ก็คิดเยอะเกินไปใช่มันก็จะพาวนเวียนเลย In this way, it will just leading the mind to circling within itself. ดังนั้นเราก็ต้องเอามาระลึกเตือนตามที่ท่านบอกสิ่งที่มันไม่ใช่มันก็ต้องตัวไม่ใช่เอง You have to recall what Long Po had said. It is not, even it is not itself. มันไม่ใช่ทั้งปัจจุบันและไม่ใช่ทั้งอนาคต Neither it is the present or the future. ไม่ใช่ทั้งอดีต Neither it is the past. เพราะว่ามันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง Because it is not, even it is not itself. มันก็เลยไม่ใช่ That's why it is not automatically. ถ้าทำความเข้าใจมันก็ถูกตัวเองถูกแล้วแต่นั้น If you try to understand, then you suffer yourself. ต้องทำความเข้าใจแค่ No need to try to understand, just listen and follow accordingly. วันนี้มาโปรดลูกหลานโดยเฉพาะเลย Long Po said today, Long Po just blessed his own descendants, especially. สวยโชคดียิ่งกว่าโชคดี This is beyond lucky. มะพร้าวก็ได้กินบารมี He gets the food, the drink, and even the merits, the perfection. Listen to Long Po. ไม่ได้รับฟังในนานใช่สิ่งเหล่านี้หาฟังยาก This is rare ตำราด้วย because it's not even in the textbooks. ก็ไปฟังมาบางคนก็ไม่ได้อะไรแต่พอหลวงพ่อพูดก็สิ่งที่พูดให้ฟังมันไม่มีในตำรา What you have listened to is not in the textbooks. คุณได้อ่านในตำราไม่มี No words that said in the มันจะมีแต่ textbooks. คำพูดแบบอื่น They have other ที่ words ดูเหมือนว่าเราต้องมุ่งไปข้างหน้า that seem to always determine for the future, to search for the future, มันเป็น to research. This is all about influencing for the future. แล้วก็มันก็ล้างตัวฟังในปัจจุบัน Listen like this, it will cleanse the listening at the present. อนาคตทั้งอดีต This is not about listening and then all about future, present, มันมีอยู่ and past is there. เพราะมันเกี่ยวกับการใช้ภาษาด้วย This is about how to use the language, จึงจะ how to say that will create แม้กระทั่ง no trace beyond even the beyond itself. จับใช้คำพูด Knowing how to use words ยังไงกล่าวไงก็จึงจะฟังแล้วก็จึงจะ so that the audience will go beyond even the beyond itself accordingly. Put down even the putting down itself. Let go even the letting go itself. ไม่จะพูดยังไงก็พูดได้ It is not like however you want to say and you say it. ถ้าคำพูดมันไม่ล้างกันในคำพูด If the words don't cleanse คำพูดเอง themselves, ก็จะ don't dissolve themselves, อนาคตไปเรื่อย the audience will have the desire carry on into the future constantly. ๆเนี้ยมันล้างตัวปัจจุบัน But like this, it cleans the present, let alone the future. ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง Even it is not it, is not, it is not it. ลูกหลานมาเรียนคอมพิวเตอร์เหมือนกันเรียนเหมือนกันยุคนี้มันเป็นยุคหัวคอมพิวเตอร์ This era is about computer brain. เป็นยุคตามเกณฑ์ประเภทนี้วิบากนี้ According to the karmic difficulties of this era,
Later on, you listen to หลวงพ่อ you use pure mind, knowing through the pure mind only. No more usage of computer later on.